ver amigos, hoy está trabajando la bobina de la Honda Shadow. Ahorita solo tenemos conectada la salida de la frontal, solo una, como una sola bobina. Trajo el cliente, solo con una bobina estamos trabajando. Como pueden ver, aquí está el tornillo donde hemos puesto en tierra. A las bujías le hemos puesto tierra. Está conectado al negativo, que es esto.